Pulau Bali, pulau sané sampun kasup kadula negara antuk parinama Pulau Déwata. Ring Pulau Bali, masyarakatnyané kantun pageh ngamargiang adat, budaya, lan tradisinyané. Budaya Bali nénten prasida lepas saking bahasa lan sastra Bali. Sakadi mangkin jagat awor tanpa wates, makéh para jenanané rered manahipun ngamargiang tradisinyané sakadi bahasa lan aksara Bali. Pemerintah Provinsi Bali sampun mautsaha nglestariang bahasa lan aksara Bali saking masyarakat, sekolah, lan ngwangun gedung sané kaanggén utsaha nglestariang bahasa miwah aksara Bali sané mawasta Pusdok, utawi Pusat Dokumentasi Provinsi Bali sané magenah ring Renon. Jadi, pemerintah Provinsi Bali telah melakukan beberapa usaha dalam rangka melestarikan koleksi lontar sebagai salah satu warisan kebudayaan yang ada di Bali. Khusus lontar yang ada di Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, kita menyimpan sekitar lebih dari 2.000 koleksi. Itu kita rutin mengadakan perawatan, seperti misalnya konservasi, kemudian pengecekan setiap hari, termasuk bagaimana kami berusaha untuk mengkaji isi-isi daripada lontar tersebut. Jadi, salah satu cara pelestarian yang paling bagus menurut kami adalah bagaimana kita mengkaji lontar itu biar isinya tidak hanya tersimpan dalam sebuah, apa, pustaka lontar gitu. Paling tidak isi yang ada di dalamnya tersampaikan dengan baik. Ring Pusdok, makéh wénten sastra-sastra sané adiluhung tetamian leluhur masyarakat Bali sané dahat maguna pisan. Lontar-lontar punika mawit saking suang-suang kabupatén sané wénten ring Pulau Bali, sakadi Kabupatén Karangasem. Makéh masyarakat ring Karangasem kantun madué geginan dados petani. Saluir punika, masyarakat drika kantun pageh ngamargiang budaya lan tradisinyané sakadi nyurat lontar. Ida I Déwa Gedé Catra, embaas duk tanggal Maséhi 23 Juni warsa 1937. Sadurung ngamargiang geginan sastrawan nyurat lontar, Bapak Ida I Déwa Gedé Catra geginanipun inggih punika dados guru tur pénsiun duk warsa 1 Januari 1992. Ida ngawitin nyurat lontar-lontaran sané madasar kapanggihang antuk nglestariang budaya Bali, kantun mangkin Ida kari ngamargiang swadarmanyané dados sastrawan tur ngamolihang penghargaan-penghargaan saking pemerintah seni, Bali Kerti Nugraha Mahatma saking pemerintah Provinsi Bali duk warsa 2021. Lan saking nasional inggih punika penghargaan MURI. Yén mungguing sastra budaya di Bali niki yaktené nak ten ja telas-telas, tidak habis gitu, ten ja telas-telas. Yén nganggon contohné nika cara nimba yéhé di pasihé, tan lakar onya, tan lakar onya, yén pacang pelajahin kénten terus nalemang wénten. Nah, wénten iki mungkin napi situasi zaman, nggih, kadang-kadang mengalami kemunduran, nggih. Kadang-kadang bisa maju. Kalau sekarang, nah, yén mangkin nih, dening perhatian pemerintah cukup baik, ya, tiang kira niki pacang terus maju. Nah, yén pacang pelestarian mangkin niki, yaktené ten, kalau namanya melestarikan itu yang sudah ada, ya, yang sudah ada. Wénten melestarikan dengan menggandakan, nyurat ulang, apakah di lontar atau di buku. Wénten taler nganggon alat-alat modern begini. Yén tiang yaktené sanget pisan-pisan ngabdiang mapinunas ring masyarakat gumanti, anem-anem, bajang-bajang, muda-muda, nénten yowana-yowana niki apanga nelebang mangkin basa Bali minakadi basa Jawa kuno yén di Bali, nggih. Napi ngawinang kénten? Nénten jaga lepas nganggén basa Bali minakadi basa Jawa kuno. Contoh ipuné, masegehan, né upacara né paling cenika, kan ten ada nak masegehan nganggon basa Indonesia. Tiang mesti nganggon basa Bali. Maturan, pamene maturan canang kan mesti nganggon basa Bali. Nah, nika besik. Yang kedua niki, yén tiang sanget pisan-pisan mapinunas, kembali bedik cara jaman pidan, di rumah tangga tetep mabasa Bali dengan keluarga.